Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain amin. Kemudian hikmah wan natijah. Yang pertama, jahatnya orang-orang Yahudi dan orang-orang Nasrani yang ingin membunuh ayahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam agar Rasulullah tiada lahir. Nah, jadi semalam kita ada baca manakib, nggih. Ada orang-orang Syam daripada ahlul kitab mengetahui lahirnya Abdullah. Karena semalam punya jubah Nabi Yahya keluar darah, berarti lahirlah kuitannya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, rupanya mereka kepingin hendak membunuh Abdullah. Nah, ini sunatullahnya. Jangan kita Abdullah, Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam pun di dalam riwayat ketika Nabi kita berdagang ke Syam, ketika umur 12 tahun maumpati paman Abu Talib. Nah, ternyata di waktu di Syam, Abu Talib dengan Nabi kita Muhammad ketemu dengan pendeta namanya Buhairah. Rupanya Buhairah ini melihat ini kanak-kanak umur 12 tahun ini di dirinya ada ciri-ciri kenabian akhir zaman. Lalu berucap lawan Abu Talib, nih jaga gini nih. Artinya jaga capati bulik, nggih dijagai karena ini macangan nabi daripada nabi akhir zaman. Dan orang-orang Yahudi kena bisa nak membunuh. Nah, jadi Yahudi kena macangan membunuh. Nah, jadi sudah ada kabar berdahulu sudah Yahudi itu macangan hendak membunuh. Berlalu 12 tahun, umur Nabi 12 tahun. Lalu Nabi kita berdagang lagi ke Syam. Ketika Nabi kita umur 25 tahun. Tadi kan umur 12, ini umur 25 pulang. Berdagangnya lawan Maisarah. Maisarah itu khadamnya laki-laki, khadamnya Siti Khadijah. Nabi kita ternyata ketemu lagi dengan pendeta namanya Nastura. Jadi pendeta Nastura, bukan Pastura, Nastura. Ternyata si Nastura ini sama berucap, anu pian capati bulik, jaga diri pian, karena pian ini diintai-intai oleh orang Yahudi. Nah, jadi pertama papadahan pendeta Buhairah, yang kedua pendetanya pendeta Nastura. Umur 12 tahun ke Syam berdagang, umur 25 tahun berdagang ke Syam. Kedua-duanya diamanahi jaga diri daripada kejahatan orang Yahudi. Nah, ternyata di dalam sejarah dasar Yahudi juga yang maulah Nabi kita meninggal. Yang pertama, seorang Yahudi perempuan nang meracuni Nabi kita ketika Fathul Khaybar tahun ke-7 Hijriah. Ada perempuan Yahudi, inya kematian abah, inya kematian paman, inya kematian laki, rupanya dendam lawan Nabi, diracuninya paha kambing itu diracuninya. Nah, ternyata Nabi kita umpat makan. Siapa bebinian Yahudi itu? Di dalam kitab itu namanya Zainab bintil Harith. Bahkan ada sahabat Nabi yang mati namanya Bishr al-Bara. Itu meninggal karena racunnya bebinian. Cuma Allah Ta'ala selamatkan Nabi Muhammad. Cuma asar racun itu ada di awak. Nah, itu udah kalau dikulim-kulim tak.
3 tahun kemudian Nabi kita wafat. Nah, yang kedua, yang maulah Nabi kita meninggal, ada seorang laki-laki Yahudi. Laki-laki Yahudi menanong Nabi, menyihir Nabi, namanya Labid, lamba ya'dal, Labid bin A'som, hamzah ain shad mim, Labid bin A'som. Ini menyihir Nabi sampai Nabi itu garing. Nah, yang turun qul a'udzu birabbil falaq dengan qul a'udzu birabbin nas dinta. Cuma alhamdulillah Nabi tetap dijagai Allah. Nah, ditetap. Artinya kada mati Nabi. Sekalipun santitnya itu santit mati. Dinta. Cuma Allah berjaga. Cuma Nabi sawat kepala sakit gitu nah. Nah, ditetap. Cuma inilah sejarah. Inilah sejarah. Nah, sambungannya. Tetapi Allah berkehendak lain. Nah, jadi nang ianya kita ke Tuhan. Kita ke Tuhan, kita minta perlindungan lawan Tuhan. Nggih, karena seberataan itu mun kadede izinnya kada kawajua. Nah, firman Allah taala wadda katsirun min ahlil kitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffara hasadan min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahumul haqq fa'fu wasfahu hatta ya'ti Allah bi amrih innallaha ala kulli syai'in qadir. Wadda katsirun, menginginkan. Wadda itu artinya menginginkan benar, bukan ingin lagi, benar. Mawaddah itu kan mahabbah wal mawaddah gitu. Ada kalau orang kawin tuh rajin apa tuh samawa aja. Samawa itu sakinah, mawaddah, warahmah, itu namanya samawa. Cuma kalau pundukan lain lagi samawa. Samawa itu saruan makan wara. Imbah makan beliong kemana kata. Gitu. Kadua ini nang tali tabungan tuh kadua ini. Nah itu ngarannya samawa, sakinah, mawaddah, warahmah. Lain nang saruan makan wara tuh lain. Nah gitu. Jadi mawaddah itu artinya kepingin bener, bukan kepingin lagi, kepingin bener. Siapa nang kepingin? Katsirun, ulih kebanyakan min ahlil kitab, daripada ahlil kitab. Siapa ahlil kitab? Ahbarul Yahud, adalah tokoh-tokoh Yahudi. Jadi ahlil kitab tuh debitnya Ahbarul Yahud, dia tokoh-tokoh Yahudi, ulama-ulama Yahudi. Menginginkan apa ya? Lau yaruddunakum, launya masdariyah, makna akan mengembalikannya mereka ahlul kitab akan kamu orang Islam. Nggih. Kalau asbabun nuzulnya tuh Ammar bin Yasir dengan Huzaifah al-Yamani ketika perang Uhud itu kan Nabi kita kalah tuh. Cuma kalahnya setelah menang. Jadi menang dulu hanya kalah. Beda dengan perang Hunain. Perang Hunain itu kalah dulu hanya menang, sisanya selalu menang. Itulah sejarah. Mereka orang ahlul kitab menginginkan kenapa kembalinya kamu min ba'di imanikum kupara, setelah berimannya kamu kupara menjadi kafir. Itulah kehendaknya ahlul kitab, jangan mau umpati Nabi Muhammad. Nah, jadi iri dengki itu dinto. Nah, itu hasadan min indi ampusihim, maf'ul min ajlih, maf'ul mutlak, andaki karena hiri dengki min indi ampusihim, nang datang daripada sisi hati nang jahatnya mereka. Nah, itu mudah-mudahan hati kita bersih, amin ya Allah. Ini penting banget panang di dadanya, nah penting banget. Penting banget kan di dada. Ada santri pundukan ulun sudah tamat mengaji lawan ulun. Ada isi majelis ketemu ulun, Guru Anwar,
anu doakan guru nggih jer ulun sama-sama doakan guru juga nggih napa gerang mudahan ikhlas mudahan istiqomah gitu ta ini mudahan nang di dada ini bersih gawian kita ini bagus sudah kayak duduk-duduk sebenarnya ya bagus sudah nang kita dengar bagus nang kita gawi bagus minta cuman nang kada bagus itu terkadang nang di hati ini gitu ta nang di hati ini nang dijaga jangan hendak masyhur jangan hendak dunia jangan hendak amplok orang isinya sama aja jaga banget nang di dada nih jaga bener jaga banget ulun bisi arwah mama nih manoi pondokan nih gitu arwah mama ulun tuh punya bebacaan arwah mama ulun tuh maamploki ulun bedahulu diamploki sidan nah norjar aku bedahulu maamploki lah ikam nurai diberi orang kakada kah jangan mengharap berian orang nah arwah mama tuh berita jadi ulun tuh punya turun bebacaan tuh amploki arwah mama napa gerang diberi orang kah kada kah jesidian banyak kah sedikit kah ikam jangan mengharap ikam sudah ku beri itu arwah mama ulun tuh yang mendidik ulun supaya bebacaan tuh ikhlas gitu. Jangan mengharap berian orang pujian orang macam-macam gawian kita sudah bagus dah berdengar bagus sudah nih gawian kita mudahan kita datang ke sini mudahan ikhlas berita gitu. Kita mau ulah amal akhirat hidup ini sekali aja 2 kali akhirat gitu. Apalagi sudah tua juga sudah gitu. Umur sudah 60 gitu. Ibaratnya pesawat tuh di ruangan apa ngarannya ruangan tunggu ya kalau ibaratnya mahadang bis tuh di mana halte mahadang bis Ijrail aja lagi mudahan sehat panjang umur berataan supaya rancak nang duduk sama ini nah supaya rancak kita kepingin sama ini kita kada tahu amal ibadah mana nang diterima Tuhan kita kada tahu gitu. Kalau mudahan ini nang menyugihakan kita di akhirat amin ya Allah. Nah nah jadi kita berdoa mudah hati kita bersih jangan iri dengki jangan gitu. Kayak apa caranya yuk supaya hati bersih kita susah nang susah nih bisa mahiriin nang berduit kan jadi itu tak ini kada berpangkat nih nang kada berpangkat nih bisa mahiriin nang berpangkat gitu tak apa orang hiri dengki ini memberi maras sudah kada dapat nikmat sudah nikmat tuh sudah kada ada di tangan tambah pulang hati panas tuh kayaknya belum masuk neraka di neraka sudah coba pahami kan itu memahami yang nukar kipas angin orang yang kepanasan seorang kan aneh tuh yang menukar kulkas orang yang mariap dingin seorang itu orang iri kita yang nukar motor orang nang ke rumah sakit beambulan seorang kan lucu tak ya Allah nah alhasud la yasud orang iri dengki itu hidup kada mau nyaman mana kada berpangkat mana kada beharta ya Allah mana sedikit murid mana berdagang kada payu mahiri yang payu kan itu tuh jadi tuh ngarannya 2 kali rugi ngarannya gitu. Sama ini aja mudahan hati kita bersih sama ini jangan mahiri nikmat dikayah orang karena nikmat dikayah orang itu belum tentu rahmat bagi seorang belum tentu berkah bagi seorang belum tentu ulun ulah contoh nah orang nang asam lambung mah kalau orang kampung menyebut bibis kan artinya asam lambung mah bibis jarang beheri nah
orang nang asam lambung, orang nang mah jangan mahiri orang minum kopi. Nah, sudah paham? Orang tuh nang minum kopi. Seorang penyakit asam lambung. Jadi orang penyakit asam lambung ini kan dosa mahiri orang minum kopi. Cobaan hiri minum juga. Situ sini ujung begulung-gulung parut sakit padih. Nah, dinto aja caranya. Dinto. Jadi bagus bagi orang belum tentu bagus bagi kita. Hidup ini syukuri apa nang ada. Hidup ini syukuri apa nang ada. Nah, ditata. Ulun manui nang santria punya kawin santria hai jer ulun. Kada usah mahiri ida sana, kada usah mahiri ipar, apalagi mahiri imin tuha. Sama itu. Dosa. Napakah laki menurut kadar kantong laki, bukan menurut kadar kantong laki orang. Sama itu kita kada kawa laki kita pundukan juga Pak. Bebuan ashasabu supah nang mengharap kiriman saben bulan juga. Talaki pundukan. Nah, kada kawa nang mahiri nang bus batu bara. Bus batu bara. Barang Tuhan bagi rata. Nah, ditata. Nah, jadi oleh karena itu sama itulah cara hati berhasil tak. Kita berisi murid bertiga berempat, alhamdulillah. Nya sama aja nang dibaca sama aja. Banyak sedikit ke orangnya sama aja. Yang penting ada kegiatan belajaran. Ini kadang punya murid sedikit, libur lah jar. Nah, itu tanda kada ikhlas. Punya murid sedikit liburan, itu kada ikhlas. Sedikit ke banyak tetap aja belajaran. Nah, sama itu. Kita nih diisi perguruan luar biasa sih dia. Tes di pesantren di pondok tes naik kitab nggih sekalinya kawan kada lulus berapa orang tak tinggal saikong lulus nang lulus saikong ini datang ke rumah guru jar kawan guru kada lulus. Nah, yang lulus ulun dia saikong orang berempat tes bertiga kada lulus. Jaka dinaikakan guru ulun saurangannya ujar sidin ikam biar saurangan tetap belajaran. Ikam jangan saurangan jen sapanggal gin kola jari. Masa jangan hantu jadi jen. Kalau ibu lu datang belajar. Itu orang bahari itu dinto. Nah, orang bahari itu dinto. Mudahan kita nak diikhlaskan amin. Nah, itu aja sebuting lah. Jadi nang hadir nih, nang hadir berdataan kita berjualan. Ada melihat orang payo, nggih. Orang payo kadosa hati kita panas. Mengapa kan? Jawabannya alhamdulillah kawan barang payo. Nggih dinto. Alhamdulillah kawan barang payo. Kena insyaallah ulun mudahan kaina payo. Kadosa mah anak banyu pambanci. Menyimur-nyimur di hadapan toko orang. Nah, itu hasad ngarannya. Jadi kuncinya itu. Jangan mahiri nikmat dikayah orang. Karena nikmat itu mun seandainya dikayah seorang itu jadi bala bagi seorang. Orang asam lambung jangan mahiri orang minum kopi. Mengapa garan? Seandainya seorang minum kopi, ujung hati kita padih. Sama itu. Sama itu nang langkar itu. Min ba'di ma tabayyana lahumul haq. Daripada setelah mas dariyah boleh ba'da mata bayan setelah nyata bagi orang ahlul kitab al-haqqu ay at-tauratu pihakir rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Pada di dalam kitab Taurat tuh sudah ada kisah Nabi Muhammad disuruh beriman kepada Nabi Muhammad, ismuhu Ahmad, ismuhu Muhammad. Sudah ada. Jadi apanya lagi? Nah, sambungannya fa'fu waspahu. Fa'fu itu artinya utrukuhum. Waspahu itu artinya la tujazuhum. Jangan engkau membalas mereka.
Gitu. Jadi tinggalkan mereka, jangan dibalas. Nah, ini adabnya pulang. Gitu. Tadi adab kita nang murid seiket, adab kita berjualan kada payu, adab kita sedikit duit, kada usah menghiri orang payu, kada usah menghiri orang banyak berduit. Hidup ni syukuri apa nang ada. Yang penting punya kawa membaca Quran, kawa beribadah, sembahyang berjamaah, sugih sudah. Ingat akan kasugihan tuh bukan duit aja. Dengarkan ulang. Kasugihan tuh bukan duit aja. Punya kawa duduk mengaji sugih. Nah, semacam ini sugih. Apa artinya pian nang sehari 10 juta? Cuma Quran ada terbaca, sembahyang kada. Tuh ada sugih. Dunia ini tertinggal bertahan. Ad-dunia imma tarikatun wa imma matrukatun. Dunia ini ada kalanya meninggalkan kita, ada kalanya kita nang meninggalkan dunia. Berarti dunia itu sama dengannya nol. Ulun ulang, dunia itu sama dengannya nol. Karena dunia itu sifatnya dua. Ima tarikah itu isim fa'il, meninggalkan kita. Keapian, kehilangan, diberiakan, dijual, rusak, basi. Itulah sifat dunia. Wa imma matrukaton, ada kalanya matrukah itu isim maf'ul, ada kalanya ditinggalkan. Maunya ditinggalkan siapa berdulu bulik? Jangan bendera hijau di muka rumah tak? Dan partai P3 lah ya. Tulisannya innalillah wa inna ilaihi, telah meninggal dunia. Dia bacanya telah membawa dunia. Nah, jadi sekali lagi kada usah bahiri ke masyhur. Ya Allah, bahiri ke orang payu kada usah. Hidup hendak berasi hati, syukuri nikmat nang ada. Yang penting hati ini sugih lawan Tuhan. Amin insyaallah. Nah, adab orang nang dihiri ipan, mudahan sugih, murah rezeki, mudahan jangan pemalar, mudahan sehat, panjang umur, mudahan taat ibadah. Amin. Seandainya pian berduit, ada kayaknya orang kada sanang lawan pian. Amalannya dua. Pakpu was pahu. Artinya utrukuhum, tinggalkan mereka. Nggih. Wala tujazuhum, jangan dilawan mereka. Nah itu aja. Jadi kuncinya itu aja. Jangan dilawani, biarkan dia. Jangan. Nya maunya dilawani, nya panjang angsulannya. Nya panjang. Seumur hidup kita ada berawaan. Gitu. Sama ini, mudahan hati berasa. Mun ada orang merangot lawan kita, araha orang merangot, kan muha orang, lain muha saurang. Jadi munya ada orang merangot lawan saurang, araha yang penting kita jangan merangot lawan orang. Kawalah sama itulah. Ini putih hati nih. Gitu. Araha orang maliungi saurang. Cuma munya kita jangan maliungi orang. Gitu. Orang tuh kayaknya mau berselesihan lawan seorang, orang tuh kayaknya membuang ke lain muha. Gitu, membuang ke lain. Seorang jangan dibuang. Punya perlu mulai jauh kurihing sudah. Saya ada payo. Arah ada payo. Yang penting hati kita sugi. Nah, kita kada bisa musuh kita yang di dalam hati kita, nafsu kita. Itu musuh kita. Jadi pakpu waspahu, beri maaf, bersalaman. Bahasanya sama itu. Nah, jadi kuncinya sama itu. Munya mau pian kayak di SMS tuh nah. Baangsol, kayak kada mau habis. Gitu. Mudahan hidup ini kayak tanah. Amin. Dijajak-jajak, dilincai-lincai. Lihat tanah. Apalagi kita nih manusia asalnya apa? Tanah juga. Jadi munya kita asalnya tanah, ingat akan karakter tanah. Tanah itu dijajak-jajak, dilincai-lincai, diludahi, bahkan dihirai. Pernahlah tanah tuh merajuk? Tidak pernah. Tanah tuh tanam kanas tetap tumbuh kanas. Tanam salak tetap tumbuh salak. Tanam rambutan tetap tumbuh rambutan.
Kedepan dulu tanam salak tumbuh kanas. Mudahan kita kayak itu, amin. Nah itu orang hati bersih itu sama itu. Hati bersih itu. Jadi kuncinya tuh jangan belawan, jangan belawan. Itu orang omong seorang ranai, orang merangot seorang korihing, orang beliong seorang lurus dia. Dinta sama itu caranya menyelamatkan kita daripada orang hiridengki. Dinta apa hiridengki ini? Ya Allah ya Rabbi, awalul maksiat fis sama, awal maksiat di langit. Napa yuk? Hasadu iblisa, hiridengkinya iblis. Nabi Adam ini kan anom Allah, hanya hidup Allah. Salinya nang tuha disuruh sujud nang anom. Nang tuha kalau iblis tak, itu di mana ada hiridengki si iblis. Nah itu tuh awalul maksiat pisama hasadu iblis. Wa awalul maksiat fil ardi hasadu ibni Adam li akhihi, hiridengkinya anak Nabi Adam kepada desanaknya. Qabil mahiri'i Habil, gara-gara kawin lawan nang tabungas. Itu aja dia rebutakan beginian ya, hiridengki tuh gitu tuh. Nah, jadi bahaya hiridengki ini luar biasa lah. Napa yuk tak keluar pada surga? Bahaya hiridengki ini apa? Membunuh. Ada kegampangan. Nah, jadi mudahan kita selamat daripada orang hiridengki, amin ya Allah. Wa min syarri hasidin idza hasad. Ya Allah, kami berlindung ya Allah min syarri hasidin, daripada kejahatan orang yang hiridengki idza hasad, ketika inya hiridengki lawan kita. Nah, itu kuncinya sama ini, jangan balawan. Ifsa usalam, silaturahmi, bawa kurihing. Jadi itu caranya. Nyamunya kita kasar balas kasar, kada mau nya kasar tuh lawannya lembut gitu. Pianang Tuhan ini kira-kira paham nggih, mengalahkan nang karas tuh lawan apa? Pasti lawan nang lamah. Nang Tuhan ini salah paham. Nang karas-karas tuh malawani nang karas tuh, nah supaya lama lawan nang lama. Jangan salah paham. Ia punya mau karas ketemu karas itu bakal lahi. Munya karas ketemu lama, si karas ini lama. Jadi itu anunya logikanya tuh sama itu. Gitu. Bungol ya situ nang bangsat. Seikong bungol, seikong bangsat. Nang pintar itu nang mendengar. Bungol kada, bangsat kada. Dinto kalau pahamannya, seikong menampar, seikong menampar. Nang untung tuh paurutan. Bebiru-biru awak. Seikong menyuduk, seikong membunuh. Nang untung tuh rumah sakit langsung kabar. Jadi alhasil mudahan hati bersih berataan. Hati bersih dan jangan ada dendam kita lawan orang. Sampai itu kuncinya. Dinta. Hatta ya'tiyallahu bi amrih, sehingga datang perintah Allah, sehingga datanglah Allah dengan perkaranya, takdirnya. Innallaha ala kulli syai'in qadir, bahwasanya Allah atas setiap sesuatu kuasa. Al-Baqarah 109. Nomor 2, Abdullah orang tuanya Rasulullah adalah seorang pemuda yang mempunyai keramat luar biasa. Mempunyai keramat yang luar biasa. Mengapa keramat? Yuk ulun lihat di dalam kitab, karena ada nur Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam dirinya Abdullah. Itu nurnya Nabi Muhammad. Nurnya Nabi Muhammad ada di dalam dirinya. Nah, seluruh nabi-nabi termasuk Nabi Ibrahim. Mengapa Nabi Ibrahim ditimbai di api kada hangus? Karena di dalam sulbinya Nabi Ibrahim ada nurnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bakaramat diigut api kada hangus, karena di dalam sulbi Nabi Ibrahim ada nurnya Nabi Muhammad. Karena belum berpindah lagi ke Ismail.
Munya mati kadida Ismail kayaknya, munya kadida Ismail kadida Nabi Muhammad. Mudahan paham. Nah jadi itu tuh karamahnya tak. Nah jadi kada aneh Abdullah itu mengapa bakaramat luar biasa? Karena di dirinya Abdullah menyimpan nurnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dinta. Adapun pondokannya hendak bakaramat 3 aja. Hendak di dalam awak kita. Karamatul insan salasatun. Karamat manusia ada 3. Yang pertama al-aqlu, akal, kecerdasan, mudahan pintar. Nggih, ketujuh berdengar, ketujuh membaca buku, ketujuh menghafal, mutalaah, mujakarah. Nggih, sekolah munya kawas setinggi-tinggi mungkin. Yang pertama akal, yang kedua ilmu, yang ketiga akhlak. Kita sudah kada habaib, kita sudah kada keturunan orang mulia. Nggih, muta'adibil gair barang, kada muta'adibin nafsih sudah, muta'adibil gair barang. Napa gerang lawan akal kita, kecerdasan kita, ilmu kita dengan akhlak budi pekerti kita. Nang 3 ini adalah karamat kita. Itu diraih banget nang 3 tak. Nang 3 tak. Di samping itu ia mempunyai akhlak mulia seperti taat kepada orang tua, yakni Abdul Muthalib, seperti masalah juduh. Jadi masalah kawin Abdullah tuh kada mencari sauran. Han pundukan ge apa pundukan akur aja kah? Mun kawa pundukan naik kawin pilihan kuitan. Ayolah. Kayak Pak. Kada akur sudah berisi. Mun kawa gitu tuh. Mun kawa kawin tuh pilihan kuitan. Inya munya mau pilihan kuitan insya Allah kada mau luput. Nyemunya mau pilihan seorang tuh konselit. Al-mahabbah itu kan tu'mi wa tu'sim. Cinta itu terkadang membutakan lawan menuliakan. Kadangnya sudah cinta tuh ya jurang beri. Kalau cinta sudah melekat, tahi kucing aja rasa coklat. Kayak apa kisahnya? Al-mahabbah tu'mi wa tu'sim. Cinta tuh membutakan. Kalau kuitan kada mungkin siden. Nah itu tak. Jadi nang langkar tuh sama itu tuh inta sarahakan ka kuitan. Nang nyata dulu duitnya kuitan. Nah gitu tak. Tamat sekolah mak bah. Nggih ulun sekolah hanyar tuntung. Tadi ulun ada bahe mamurok salawar pian. Sadang. Kuitan ini paham gitu, paham kuitan tak. Gitu. Sabar lu nak lah. Kita kumpulakan dulu. Gini abah lu nimbai lunta. Gitu tak. Jadi oleh karena itu nang langkarnya tuh dasar dinto kada memilih seorang tah. Gitu tak. Apalagi anak bebinian. Punya anak bebinian acayan gina. Itu jaga banget. Dinta. Nah kemudian pulang sambungannya, dan ia mempunyai wajah yang tampan, bahkan digelar dengan misbahul haram, misbahu Mekah, atau az-zabih, atau gelarnya az-zabih. Gitu tak. Ulun melihat di dalam kitab ada salah satu bebinian nang menawarkan diri lawan Abdullah sebelum Abdullah kawin lawan Aminah. Nya bebinian Mekah tuh jar banyak karindangan yang ngarannya lah kegenangan tuh karindangan lah itu karindangan cinta karindangan hendak lawan Abdullah ini langkar. Mengapa jadi langkar? Karena ada nur Nabi kita Muhammad SAW. Mana dasar bungas orang Arab 4 betakun orang Arab tuh adalah ada bungas. Rata-rata bungas orang manang di mana? Manang di hidung. Orang sujud hidung dulu nyer dahi. Kalau kita dahi nyer hidung. Itu ada kawang itu tanya dasar bibitnya sudah. Arab tuh hidung mancong-mancong, mata gelak-gelak, kaning tabel.
Itu kada kau dihiri itu. Nah, itu kada kau dihiri itu Arab tak. Gitu tak. Apalagi Abdullah kuitannya Nabi Muhammad, nur Nabi Muhammad pulang di mapa kada nang karindangan banyak bebinian tak. Rindangan bebinian tak. Ulun melihat di kitab Bajuri, orang nang mati karindangan tu dia mati syahid. Lain mati sakit, lain mati syahid. Dengan catatan karindangannya jangan sampai gigir sang kampungan. Anu keluarga aja nang tahu. Kegenangan gitu, kegenangan ditahan. Nang dikirindangi kawin mati. Jantung kaget. Itu mati syahid. Mati syahid. Mati syahid itu dosa diampuni Allah. Nah, dia kata. Guru, adalah amalan supaya jangan karindangan. Napa nih pundukannya saben malam cagat mata. Jurumnya hilangan. Keingatan anak orang. Arwah kai beri melajari pian munya karindangan lawan orang sambil mandi itu baca alam nasrah. Nah, ulihi amalan subuh nih. Pundukannya. Kalau empama keingatan anak orang, anak ayam, anak itik sama. Jadi mandi itu nah bismillah alam nasrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladzi anqada zahrak. Alam nasrah aja sambil dibaca. Lawan jer arwah kai beheri munya kaingatan muha urang teh nah bulikakan ketangkurak je sidin. Ni muha ni kan munya dikuyayak tangkurak kala. Jadi jer arwah kai beheri siapa hendak lawan tangkurak? Bujur juga. Membulikakan ketangkurak tuh nang alih. Ma ingat bungasnya tuh nang. Jadi mandi baca alam nasrah aja sih dia. Anak munya kegenakan ingatakan tangkurak. Itu arwah kai beri jadi. Nah itu tepundukan eta. Nah karindengan. Dan kada tahan. Kada tahan bangarannya nih. Menahan karindangannya kada tahan. Datang ke Abdullah. Nggih, wahai Abdullah, ikam hakonlah kawin lawan aku. Ikam punya hakon kawin lawan aku unjuki ikam 100 ikung unta. 100 ikung unta. Anggaplah wahai ini unta 50 juta. Kalau unta 50 juta dikali 100 berapa ya? Nya mau hitung duit orang nih ngalih. Hitung duit seorang capek teh. Berapa teh? Anu saikong unta 500 saikong unta 50 juta kali 100 berapa? 5M. Kaya pundukan nih lah datang bebinian anu pian mau unjuki 5M kawini aku apa orangnya bungas. Ujar pundukan jauh hakan bela menolak. Nah itu teh si Abdullah ini tatap ulun nah anu lawan abah ulun Abdul Muthalib. Ujar Abdul Muthalib ndak ikam pilihanku Abdullah ya nang dikawinakan lawan siapa? Lawan Aminah teh. Nah bakti kada lawan kuitan bakti. Nah sambungannya. Dan bersalahan kebanyakan pemuda zaman sekarang. Pemuda wayah ini wani lawan kuitan. Baik laki-laki, baik bini-bini. Apa kejadian pian dikawinakan anak bebinian, imbah kawin kabur hilang lawan pacar. Jadi katakan wah ini ngalih juga. Jadi serba salah tadi teh. Serba salah. Jadi oleh karena itu kita diisi anak didik anak kita itu nah didik anak kita ilmu agama. Ini mau dididik ilmu agama nya insya Allah bakti lawan kita. Anak tuh mengapa durhaka lawan kita. Kita jangan langsung 100% menyalahkan anak kita. Barangkali kita kada mendidik agama. Itu aja kuncinya. Didik agama. Insya Allah inya bakti lawan kita. Munya anak itu durhaka lawan kita,
wani lawan kita, tanyaring lawan pandir lawan kita. Jawabannya satu, jangan nyalahkan anak 100%. Ini salah bang, cuma jangan 100%. Mengapa gerak? Salah aku. Mengapa jadi salah aku? Aku desa kada mendidik agama. Sama itu. Cocoknya kada takutan di dosa. Nah sama itu. Jadi penting banget pian anaknya dibawa-bawa di pengajian sama ini. Dibawa-bawa pengajian sama ini. Supaya apa yuk? Supaya inya takutan lawan Tuhan. Supaya inya kada wani durhaka lawan kuitan tenah. Itu penting benar. Bersalahan kebanyakan pemuda zaman sekarang. Berkata ulama, husnul zahir ma'a fasadil batin gairun nafi'in. Bagus rupa cuma kada bagus perhatian, itu gairun nafi'in, tiada bermanfaat. Berkata syair, jamalul wajah ma'a qabihin nupus kal kindilin ala kabril majus. Rupa bungas beserta jahat perangai itu seperti lampu di atas kubur majusi. Tarangai di atas, cuma di bawah kadep. Bungas saya rupa, cuma kelakuan kada baik. Nah ini bapak gitu. Ada bebinian pian guru anor, ulun ni guru anorai, alhamdulillah bersyukur. Laki ulun tuh guru anorai bujurai orangnya hirang. Kada hirang lagi guru lutung. Kakaknya hirang. Napa hari-hari baju behuma? Apa behuma bejamur tuh kada sing bajuan sih dintahan. Gitu. Cuma guru kayak apa aja bungasnya laki orang, putihnya laki orang, munyak kepala sakit kada kawa disuruh nukar minyak angin ka warung. Bujur juga laki orang. Sahirang-hirang laki saurang mauruti ke kepala ka saurang. Bujur juga. Itu tak. Nah sampai itu langkar tak. Gitu tak. Jadi cantik itu bungas itu datang di sini nah. Datang di hati. Gitu, datang di hatinya punya mau cinta itu datang dari hati, akhlak perangai, insya Allah rumah tangga ruhui rahayu. Jangan memandang bungasnya, jangan. Inya punya mau memandang bungas tuh bisa hilang. Apalagi tua sudah makinnya Jadi oleh karena itu memandang akhlak perangainya itu nanti dipandang gitu. Nomor 3, Aminah perempuan yang cantik dan taat kepada orang tua, dan orang tuanya mempunyai ilmu firasat yang kuat. Dan Wahab namanya, serta istrinya Barrah menawarkan anaknya kepada Abdul Muthalib untuk dikawinkan dengan Abdullah. Ini perbuatan yang disunahkan di dalam agama Islam, seperti Umar menawarkan anaknya Hafsah kepada Abu Bakar dan Utsman. Datang ke Abu Bakar, ini Hafsah balu nah, sudah habis iddah, hendaklah lawan anak ulun kawin. Abu Bakar ini ranai bang, kada, iya kada. Perasaan hati Umar ini nah, seorang menawarkan sudah, responnya kada, kada kan jakannya. Mun kada itu nirana di mapa kada tegetung-gentung buka ke Utsman ikam hendaklah lawan anakku Hafsah nyebelu nah habis iddah sudah hendaklah. Ujar Utsman, ampun maaf Umarai, ulun kada kepingin kada ada berniat hendak datang ke Nabi ya Rasulullah. Nah kayak apa ulun ini Nabi nah, ulun ini bisi anak-anak nana Hafsah, ulun tawarakan non Abu Bakar kada mahirani, ulun tawarakan ke Utsman, inya cinta banget non anak pian, karena Utsman itu kan bininya anak Nabi Muhammad. Jadi ujar Nabi Muhammad berucap, ikam hakunlah kawin anak ikam to lawan orang yang lebih bagus daripada minta. Siapa Nabi? Siapa lagi ya Nabi? Ramai kalah. Iya Nabi.
Nah, maka kawinlah Nabi Muhammad lawan Hafsah. Imbah kawin Nabi Muhammad lawan Hafsah, Umar, aku minta ampun Umar lah, ikam semalam ada kalau menawarkan Hafsah. Nih, cuma Hafsahnya sudah kawin sudah. Ada kalau semalam menawarkan Hafsah lawan aku kada mahirani kalau semalam ulun sebelum pian menawari ke ulun nah. Ulun ada tapandir lawan Nabi Muhammad. Ujar Nabi Muhammad, anulah anak Umar Hafsah balu lah kepisahan nih balu. Deta. Jadi ujar Nabi Muhammad mun kadeda kena aku mengawininya. Anu cuma Abu Bakar lah ingatakan itu nah. Anak berdiam aja pian itu nah. Inggih Nabi ya jar Abu Bakar. Nah, itu tuh Umar jadi ulun ini kada nah di mana kalimatnya kada jadi ulun ini jadi berdiam itu tuh karena punya ulun kada karena menangkuni alasannya jadi kada karena Nabi Muhammad hendak nah itu tuh paguruan hendak ya Pak. Kedua nih santri. Nah, dinto di kitab tulah jadi tak boleh jata. Dan Nabi Syuaib di Madian. Di Madian. Nabi Syuaib menawarkan salah satu anaknya kepada Nabi Musa alaihi salam. Nabi Musa kan buka dari Mesir ke kota Madian. Karena Nabi Musa itu imbah menampar bebuhan Kipti. Itu buka sih dia. Nah, intonya dia seranak dapat jodoh di Madian, di kota Madian. Nah, itu Syuaib menawarkan anaknya. Jadi bolehlah guru apa kada boleh. Nah, cuma ulun pasan sebuting hendak menawarkan anak tuh jangan beberang. Tinggi. La tujawis ibnataka. Jangan engkau kawinakan anak bebinian engkau illa litaqiyin kecuali lawan orang nang takwa, orang nang takut lawan Allah, orang nang berilmu mengamalkan ilmu. Apa gerang in ahabbaha akramaha munya inya katuju lawan anak saurang inya menghormati lawan anak saurang. Wa in karahaha munya inya kada senang lawan anak saurang entah kelakuan anak saurang salah lam yuzlimha inya kada mau menyakiti anak saurang nya orang takwa berarti tawarkan anak kepada orang nang takwa gitu sama itu ada orang santri datang ke rumah membawa kartu undangan kawin kawin santri alhamdulillah keluarga kah kada guru aja alhamdulillah pilihan kuitan inya jar guru wae mama ulon lawan mama bebinian nang bini ulon ini kawan di majelis sakadudukan betatai tuh nak kayak ditinda tuh betatai adakah bisi anak lelaki adakah bisi anak bini-bini ulun ada bisi anak laki-laki ulun ada bisi anak bini-bini berapa umurnya nah kayak apa kita hangkopakan nah PS kan ngaranya tak dinto tak boleh lah apa ada boleh dinto kemudian beruntung beritaan berkata sebagian ulama man tazawwaja muwalliyatahu birrajulin soleh pakat ada khalhafil jannah siapa orang mengawinkan anak bebiniannya dengan rajulun saleh sama hukumnya memasukkan anaknya ke dalam surga munya dikawinakan anak lawan orang ahli maksiat sama memasukkan anak seorang ke neraka mudahan paham jangan salah mengambil minanto munya salah mengambil minanto surga neraka di tangan lakinya di surga neraka ada habaib ceramah sidin berkisah mintuha sidin pinta
Jadi ujar mintu hasidian, habaib juga mintu hasidian. Nah, ikam sudah akad nikah. Ikam sudah akad nikah lawan anakku. Aku rida bawa aja anakku ke mana, ke gunung, ke pantai, ke mana, ke bahasa kita ke bukit, ke mana, ke udik, ke kampung ujung. Ulun rida makan sehari 2 kali, ke berapa kah rida aja. Cuma sebuting nak kau kada rida. Nah, bagan jangan sampai anakku masuk neraka gara-gara ikam. Aku tuntut ikam di akhirat. Itu. Anak tuh diambil orang kawin sehari 2 kali, kah makan 3 kali, kah kada jadi masalah. Rumah gubuk kah menyiwa kah kada jadi masalah. Cuma nang aku tuntut di akhirat munya sampai anakku masuk neraka gara-gara ikam kada mendidik, aku ikam ku tuntut di akhirat minantu wae. Dintong mintuhan nang langkar ta. Mudahan dapat minantu nang langkar. Amin ya Allah. Gitu. Nang kaya apa guru minantu nang langkar? Nang kaya apa lagi nah? Minta ini apa lagi? Sawat jangan dipaham terlalu banget. Iklan dulu iklan. Kama kala Rasulullah baiti jannati, rumahku adalah surgaku. Tak salah laki, tak salah bini, bisa surga bisa neraka. Bersabda Rasulullah, satu riwayat itu perkataan Imam Asy-Syi'bi, man tazawwaja karimat tahu min pasikin fakat kata rahimau, siapa orang mengawinkan anak bini-bini lawan orang fasik, maka sungguh memagat tali silaturahmi. Nah dia tetap ima-ima pisahan, ima-ima bakal hilau mintuha. Salah seorang juga. Yang terakhir, yang keempat, yang terakhir, Rasulullah lahir dari pernikahan yang sah, yakni bukan menurut pernikahan jahiliyah yang disebut sipah, yakni kawin tiada berakad nikah, maka anaknya hasilnya zina. Riwayat dari Imam Baihaqi dan Tabrani, annahu lam yaqa bin nasabihi min laduni Adam sipahun. Nabi abah Nabi sampai ke Nabi Adam itu kadada nang kada beakad nikah. Nah, berarti Nabi kita keturunan orang nang mulia. Mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, rancak beumrah bahaji. Mudahan dapat minantu nang baik. Amin ya Allah. Mudahan anak cucu kita saleh-salehah, yang paling penting mudahan mati husnul khatimah. Amin. Ya Rabbi bil Mustafa balagh maqasidana, ya wasi'al karami, ya Rabbi bil Mustafa sidana waghfir lana ma madha karami, ya Rabbi bil sidana waghfir lana ma madha Rabbi fanfa'na wahdinal husna matihim wa amitna fi wa mu'afati. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Mudahan beruntung dunia akhirat. Amin.